Yo yo yo, jumpa lagi dengan mainan otak teman-teman. Lihat teman-teman, di sini ada keranjang. Ayo kita ambil. Kita cari mainan lagi. Go go go. Wow, lihat teman-teman. Ada dua mainan teman-teman. Apa ini? Kita ambil ya. Wow, ada truk molen teman-teman. Warna kuning. Keren sekali. Kita ambil, kita masukkan ke sini. Wow, lihat teman-teman, yang ini apa? Wow, ini ada mobil tangga pemadam kebakaran teman-teman. Truk tangga, warna merah. Keren sekali. Kita ambil, kita masukkan sini. Cari lagi teman-teman. Cari di sini teman-teman. Kita cari di sungai teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ada satu mainan teman-teman. Apa ya ini? Wow, ini ada truk eskavator teman-teman. Warna kuning. Keren sekali. Hampir saja tenggelam. Oke, kita ambil teman-teman. Kita masukkan sini. Cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Itu apa ya? Wow, kita ambil teman-teman. Wow. Lihat teman-teman. Sini kita menemukan truk molen teman-teman. Warna merah dan kuning. Keren sekali. Kita masukkan sini teman-teman. Kita ambil lagi teman-teman. Itu apa ya? Wow, lihat teman-teman. Ini ada truk eskavator teman-teman. Atau mobil keruk. Wow, keren sekali. Warna kuning dan abu-abu. Untung nggak hanyut teman-teman. Wow, kita ambil. Kita masukkan sini. Kita cari lagi sekitar sini teman-teman. Siapa tahu di sini ada mainan hanyut teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Lihat teman-teman. Wow, banyak sekali mainan teman-teman di sini teman-teman. Wow, ini lihat. Wow, banyak sekali nih teman-teman. Hampir saja hanyut teman-teman ini. Wow, di sini juga ada teman-teman. Wow, di sini juga ada. Wow, lihat itu. Wah, hampir tenggelam. Ayo kita ambil teman-teman. Wow, kita ambil yang ini teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Wow, di sini kita menemukan truk tangki Pertamina teman-teman. Warna merah dan putih, hampir saja hanyut. Oke, kita masukkan sini. Wow, kita ambil yang ini teman-teman. Apa ini? Wow. Wow, lihat. Ada truk molen. Warna hijau, oranye dan putih. Keren sekali. Kita ambil. Kita masukkan sini. Wow, ini apa ya? Wow, lihat teman-teman. Ada truk eskavator warna kuning dan putih. Keren sekali. Kita masukkan sini. Wow, lihat itu apa? Kita ambil. Wow, di sini ada mobil derek teman-teman, atau truk keren teman-teman. Warna kuning dan hitam. Keren sekali. Kita masukkan sini. Wow, lihat teman-teman. Hampir saja hanyut teman-teman. Wow, kita ambil. Wah, sungainya deras sekali teman-teman. Sampai sampahnya pada nangkring di sini teman-teman. Oke, nanti kita bersihkan sampahnya teman-teman. Sekarang kita ambil mainannya dulu teman-teman. Wow, di sini ada truk molen teman-teman. Warna biru dan abu-abu. Keren sekali. Kita masukkan ke sini. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, hampir saja hanyut teman-teman. Lihat teman-teman, ada kelapa juga di sini teman-teman. Wow, kita ambil dari yang ini dulu teman-teman. Wow, hampir hanyut ini. Wow, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan dump truk teman-teman, atau truk tambang. Warna merah dan abu-abu. Keren sekali teman-teman. Kita masukkan sini. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, ini teman-teman. Apa ini? Wow, lihat. Di sini ada truk box teman-teman, atau mobil box teman-teman. Keren sekali, warna abu-abu dan putih. Kita ambil, kita masukkan sini. Ambil lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan truk kontainer yang terdampar di sini. Keren sekali ya teman-teman, warna biru dan hijau. Kita ambil, kita masukkan sini. Wow, ini apa teman-teman? Wow, lihat teman-teman.
ada truk pasir besar warna biru hanyut di sungai ini teman-teman. Oke, kita bawa pulang teman-teman. Kita masukkan sini. Wow, kita ambil lagi teman-teman. Yang ini apa? Lihat teman-teman. Wow, yang ini ada mobil keren lagi teman-teman. Truk derek warna abu-abu dan biru. Keren sekali. Kita ambil, kita masukkan sini. Wow, kita cari lagi teman-teman. Kita susuri sungai ini teman-teman. Siapa tahu masih ada mainan teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ternyata masih ada mainan. Kita ambil. Apa itu teman-teman? Wow, ini truk molen teman-teman. Warna hijau dan abu-abu. Keren sekali ya. Oke, kita ambil. Kita taruh sini. Wow, hampir penuh ini teman-teman. Kita susuri lagi sungai ini teman-teman. Siapa tahu masih ada mainan hanyut. Wow, lihat teman-teman. Ada mainan teman-teman. Wow, apa ini ya? Wow, ini truk ekskavator teman-teman. Ekskavator penjepit warna hijau. Keren sekali. Kita bawa teman-teman. Masukkan sini. Cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ada 2 mainan teman-teman. Apa itu ya teman-teman? Wow, sepertinya itu mobil truk teman-teman. Oke, kita ambil satu persatu. Kita ambil yang ini dulu. Wow, benar teman-teman. Di sini ada truk pasir warna biru dan putih. Kita ambil, kita masukkan ke sini. Wow, tinggal satu teman-teman. Hampir saja hanyut ini teman-teman. Kita ambil. Wow, ada truk tambang warna kuning dan biru. Keren sekali ya teman-teman. Wow, kita masukkan sini. Wow, lihat teman-teman. Kita menemukan banyak sekali mainan yang hanyut di sini teman-teman. Wow, keren sekali. Oke teman-teman, kita bawa dulu mainan ini teman-teman. Kita cuci teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu. Dadah.